Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita kembali lagi di dalam mata pelajaran pendidikan kesehatan tahun 3. Hari ini kita akan belajar mengenali anggota seksual yang perlu dilindungi. Seperti yang kita lihat di dalam gambar ini, anggota seksual yang perlu kita lindungi ialah bibir, payudara, faraj bagi perempuan, zakar bagi lelaki, punggung dan dubur bagi lelaki dan juga perempuan. Baik, kenapa kita perlu mengetahui nama anggota seksual ini? Baik, cikgu akan terangkan kenapa kita kena lindungi anggota seksual ini. Anggota seksual ini kita perlu kenali nama dengan betul supaya untuk melindungi diri kita daripada tertipu bila kita melibatkan masalah undang-undang. Kita mesti menyebut anggota seksual itu dengan nama yang betul. Tidak boleh lagi kita menyebut macam kalau kebiasaan ibu bapak kita menggunakan ayat sebelum ini, dia panggil itu zakar, burung, dia panggil itu faraj, nonok, dia panggil itu punggung, dengan panggilan-panggilan yang lain. Jadi bila kita menggunakan nama-nama tersebut, nama-nama yang biasa digunakan di dalam nama-nama kampung tersebut ataupun nama-nama panggilan yang tidak sepatutnya itu, dia akan menyebabkan kesukaran bagi pihak, contoh macam pihak polis, untuk menyelesaikan masalah tersebut. Contoh ya, apa yang kamu nih kenapa? Saya punya burung kena pegang. Contoh kalau begitu, dia bagi tahu saya punya burung kena pegang. Jadi burung apa? Diorang ingatkan burung yang betul lah. Tapi rupanya burung yang itu yang kita maksudkan adalah zakar. Apalagi dia pegang saya punya popong. Dia bilang popong, dia pegang saya punya nonok. Itu bahasa-bahasa tersebut ataupun perkataan-perkataan tersebut adalah perkataan-perkataan yang tidak resmi. Jadi hari ini kita mesti belajar menyebut dan menggunakan nama yang betul pada anggota-anggota seksual supaya di masa akan datang kita tidak akan lagi berdepan dengan masalah untuk menerangkan sekiranya berlaku masalah kepada kita. Baik, itu sahaja pendahuluan cikgu. Seterusnya kita akan masuk kepada pembelajaran hari ini. Yang paling penting adalah lindungi anggota seksual kita dan katakan tidak jika ada yang hendak menyentuh, melihat, merekam atau memfoto kita ataupun memaksa untuk menyentuh. Katakan tidak kepada 4 ataupun lebih lah daripada itu perilaku-perilaku yang boleh mendatangkan mudarat kepada kita. Katakan tidak jika ada yang hendak membuat sesuatu seperti menyentuh, melihat, merekam ataupun memfoto dan memaksa untuk menyentuh. Contoh, kalau ada yang mau menyentuh punggung
ada yang mau menyentuh dubur, ada yang mau menyentuh bibir, ada yang mau menyentuh payudara, ada yang mau menyentuh faraj ataupun zakar. Katakan tidak kepada perbuatan-perbuatan tersebut. Dan fenomena sekarang ada yang suka merekam diri sendiri. Ada penggunaan telepon bimbit, dia suka selfie-selfie. Pastikan masa selfie itu pakailah baju yang lengkap. Jangan pula berselfie-selfie dia tiada baju, dia tiada alat dia yang digunakan untuk melindungi diri lah. Oke, seterusnya kita pergi masuk kepada muka surat yang seterusnya. Kenapa kita perlu menjaga anggota seksual kita? Tajuk dia hari ini adalah selamatkan marwah. Marwah siapa yang perlu dijaga? Nah, dalam ini ibu dan bapak Amira sentiasa berpesan supaya Amira menjaga kehormatan anggota seksualnya. Ini kisah si Amirah lah. Amirah ini kalau kita tengok dia punya nama, dia ini adalah seorang perempuan. Dan bagaimana si Amirah menjaga dia punya kehormatan diri dan kehormatan anggota seksual dia? Pertama sekali dia memakai pakaian yang sopan. Maksudnya bahagian-bahagian yang anggota seksual yang ini seperti bibir, payudara, faraj, zakar, punggung dan juga dubur terlindung. Orang pun tidak nampak. Jadi dia pakai pakaian yang betul, sopan. Dan kalau dia pergi masuk di bilik persalinan, dia akan menutup pintu. Dan dia pastikan tiada siapapun nampak dia semasa dia menukar pakaian. Dan seterusnya dia juga kalau bila dia berjalan-jalan itu dia mengelak berjalan seorang diri di tempat yang sunyi. Dan ini palis-palis lah. Cikgu gunakan perkataan palis-palis ni biasa orang kita guna jika sesuatu benda yang buruk berlaku. Palis-palis daripada berlaku. Kesan jika kita gunakan di sini si Amirah ya. Kesan jika Amirah tidak menjaga kehormatan seksual, mungkin yang pertama sekali dia akan mendapat malu dan juga emosi dia terganggu. Dia jiwa kacau sudahlah. Dia rasa malu betul. Ada yang pernah pergi tengok dia kah? Ada yang pernah tiba-tiba ada yang rakam dia punya video, lepas tu tersebar. Lepas tu dia orang sudah mengejek dia, lepas tu tidak disukai oleh rakan. Lepas tu keluarga pun malu betul. Itulah kau punya gambar itu masuk sudah di Facebook. Itu contoh saja ya. Kita bukan namakan, kalau di dalam ini ada nama dia si Amirah, bukan dia. Yang ini di dalam ini buku sahaja. Mungkin Amirah lain lah ini ya. Oke. Itu sahaja daripada Cikgu. Cikgu harapkan semua kita sentiasa menjaga diri, terutamanya anak-anak lah. Sentiasa jaga diri, jaga kehormatan diri, pakai pakaian yang sopan, dan sentiasa mengamalkan yang ini. Katakan tidak jika jika ada yang hendak menyentuh, melihat, merekam atau maupun memfoto, memaksa menyentuh anggota seksual kita, yaitu bibir, payudara, faraj, zakar, punggung dan juga dubur. Oke. Terima kasih kerana mengikuti kelas Cikgu. Selamat belajar murid-murid.